Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isang, umisang ka man biyak ko. Gimatang kagamit iti speaker. Bakay? Wan, pagpraktisak man nga kanta lakay. Tapno mabalin tayo ti agkaraoke no kwa. I-connect tayo lang iti cellphone. Manungay ti kasta. 3,000 lakay. Ay nawaw, nangina mo gayam. Di bali tamausar tayo mahit. Nakababain mo't no kanayon tayo makius-usar iti speaker ti kararoba. Kita ayam lang nga bakay. Amangan no makadisturbo tayo. Amok day talakay. Saan ang masapul nga ulit-ulitan? Palagip lang bakay. Narigat nga tati makiap apa iti karuba. Siyak ti makaammo lakay. Di ka madanagan. Ay gumatangak man, Nana Mileng. Anya ti gatangam, andeng. Soft drinks, Nana. Tay orange man no adda. Jay dakal, wano basay. 1.5, Nana. Aha. Ay gayam. Kasla boses mo tinangag ko itay. Si kansa mo jay agkan kanta. Siya nga agpaiso, Nana. Isumat tiliw-liwak kas nangawan aramida. No kasta. Adamutan ti speaker mo. Adda, Nana. Gimatangak itidakil nga speaker ko. Mabalin tayo ti agkaraoke no kwa. I-connect tayo lang iti cellphone. No saan kay abise? Mapan kayo ijabalay, tagkanta kayo mat, Nana. Makita Diya mo ngamin mapanawan ti tersinak, awan ti agbantay. Una saan? Ipabulod ko langan kada kayo. Idagas kaw numapan kami iti garden, Nana. Ni, kabarbaro ti speaker mo, Nana Miling. Ay, saan ko ako kwa dayta? Impabulod laeng ni ipagmaw. No kasta, gimatang gayam da manong Roland kan manang anding iti speaker da. Wan, basang. Ayan niya nga minan, ti umay mo gatangan. Saanak agumatang, Nana. Umay ko ang bayadan ti balance ko. Manungaminan ti utang ko, Nana. 345 basang. Bayada ko, Nana. Tapno mabalin ko manan ti umutang. Kasta man ti kayat kaw, uray saan asingiron kat agbayad latay ti utang. Ewan mo't, Nana. Saan ko nga itarayan ti utang ko, anya? Ay, umayak man manong Roland. Agtugaw ka, Dingo. Ni manang anding ngay. Nagpasintro ni manang mo. At ka dito masapol mo ko na? Nakitak ti speaker yu abinulod ni Nana Miling. Gimatang kayo humagayam manong. Ni pagmutingin matang iti tayo dyan nga speaker. Pagpraktisan na ka no? Kasta ka di? Mabalin abuludan manong. Sana siya ti pagsaludsudam. Ni manang mga anding ti kasaritam. Apay ko makit agasawa kayo mo't manong. Masapol pa'y laang aya nga iso ti pangibaga Gaputa iso ti gimatang. Ang mga non niya pa ti panunutan na. No basta ipabulod ko latagin ka. Agsublikan to inton matamdama. Tada kayo tagsarita. Imay ni Ading Hilda dito'y balay. Bakit? Anya timay na imbaga. Salsaludsudan na. No mabalin abuludan na kano ti speaker mo. Day talaang gayam. Okay lang mat. Ngam anusan na ati aguray. Tas saan pa ngayon subli ni Nana Miling. O sige. I-text ko nga ron tapno saanin nga umay. Ag-text tantukan kwa na, numabalinan amaala na, ta dito'y balay ti pangalaan na. Amangan kit dino agdiritso iti ayanda na Miling. I-text mo ti kabsat mo lakay. Ibagam nga umay nan alaan ti speaker abulbuludan na. Nalpasin ba kayo? Nakapulis ka may? At nakatitilakan mo? Mapanak iti ayanda na Miling. Mapan ko isubli ti igad abinulod ko kankwa na. Kinakakarton lang ka di, pabulod ko kin Hilda? Wan, adda amin nandita. Mabalinda ti agkantaging ngay ti kay-kayat dalakay. Pakibagalaang iwanan da. Kagat-gatang ko lang, day tangay speaker. Wan ba kayo? Ala, agrubwatak nga rudan. Ay, mabit lang ba kayo?
Ada ka di ipagatang mo? Gumatang kanto man iti karne. Tapno san apuron natin ti pangaldawan ta. Day talaan? Ay, wan gayam. Nalipatak nga imbagakan ka. Sakbay nga ipabulod mo ti speaker. Itisting yu pa'y nga umuna. Tapno awan rason no kwa. Kas makita mo, Hilda ading ko, ha? 100% working ti speaker. Ay nawaw, awan ka diti panagtalik mo kanyak Manong Roland. Binulod mo akasta. Iso nga isublim tumat akasta nga din ko. Anatan nyo, tapno saan ama perde. Un ka di Manong, ulit-ulitan mo. Kitaan nyo, tama nga ma-overuse. Amumat nga awan pa'y ti makabulan, sipod ginatang ni manang mo anding dayda. Siyak ti makaam mo Manong, awan ti rumbang apagdanagam, taaywanak ti binulod ko. Okay. Masayat mo't karoon kasta. Mala, agawaam ti mangi karton, taaguray akong iti tricycle apagluganak Manong. I wanna know, and if you ever seen the rain, I wanna know. Nakapigpig sa una to speaker, Hilda. Ay nawaw, aldaw mo tatang. Hilda man wando rabi eh. I-control mo lata. Tapno saan ka makadisturbaw. Imposible mat ano at dapay laang tinakaturog iti kastoy nga oras tatang. At dadagiti ka aruba arabi iti trabaho da anak ko. Alawanan tatang, ikapsot ko tapno di yumat ko na. Doang haldawan di napalabas. Ngam di mo't isublin ni Hilda ti speaker mo bakit? Anya nga tano i-text ko tao may naisuble. Ang mga nuusaran na pa'y lakay. Sika ngay, di mo pa'y kasapulan ti speaker mo? Okay laang nubuludan na pa'y lakay. Isublinan tulat ta, ano mauma? Sigurado ka? Wan, kabsat mo mat tinang bulod. Naimbaglahan ta maawatam ti kabsat ko bakit? Wan takas la kabsat ko matlaang ni ading mo lakay. Isublim ka din ti speaker damanong mo anak ko. Saan tatang? Pangipanam nga raw. Usaran mi iti ayan tigayim ko. Anya? Kasangay nga min ti anak na ita. Ay, ang mga numadadail pa kitay. Adda akmat amang kita no bilang laang tatang. Huwag niya lumamangan no di mo masiputan ka maperde. Basta siyak ti makaamu tatang. Ay. Lagi pa anak ko. Saan mo ako ko na itang speaker? Binulod mo lang. Un ka di tatang, di kay madanagan. Amuktar aramide. Apay ba't abas tayong batim latan ti speaker itirwar, Hilda? Aywan nga paiso, nalipatak matan. Nuapay gamit, adi mo pa insubre kadamanong mo ah. Umay daalaan ano kasapulan da tatang. Ay, lawaw. Nalaing ka bumulaw. Yung kasadot mo ti mga isuble. Saan mo't amabalin? Adamanong mo pa lang ti umay mangalan sa balay. No kasapulan da, umay dalaang alaan, tatang. Awan ti oras ko amang itulod iti ayanda. Ay, nawaw. Anyan tulaan ti panunutin ti ipag mo no kastalaan. Nagado ka nga'y bagbagayon, ay tatang. Uy na, tamangan ko lang numadadahil dahi ta. Isupay apagapaan nyo no kwa. Di yung man pakibiyangan day nga speaker, tatang. Siya kunti makaamu dita. Umayak man makitambay na namiling. Awan ti parikot no may papan iti day tabanag andeng. Saan ka di pa'y nga insubli ni ipag mo ti speaker a binulod na? Saan pa'y nga rod nana? Hindi pa'y napalabas alawas a binulod na. Hustuak ka day. Wan nana. Imposible mat no saan pa'y anauma. Awan pa'y mati-reply na iti text ko nana. No kasta mapan mo kitaan iti ayanda. Ang mga no saan kit di nga agsubli day ta nga speaker. Wan nga rod nana. Sapay 3,000 ti pananggatang ko. Complete package day jay nana. Oh, makitam day ta. San amapidpido ti 3,000? Iso arumbang laeng nga isubli na. Sika magayam andeng. Agtugaw ka. Ay, saanan tatang? Imayak, taumay ko kumaalaan ti speaker a binulod ni Ipag Hilda. Aywan. Mabit lang ata irwar ko.
Awan samat ni ipaghilda dito'y balayo, tatang. Ada na panan na. Kasta ka ding. Ay, pasensya ti pag mo ha. Hindi pa asang kay baka kingkwa na nga isubli na ti speaker mo. Hindi mo dumgag. Okay lang, tatang. Maawatak mat. Nala, panawan ka baby ay. Alaak lang ti speaker, anak ko. Ne, apay ngay. Di mo agkuri ti speaker ko. Ay, lakay! Umay ka pa'y man ditoy! Apa ya bagay? Di mo agkuri ti speaker ko. Kasano asaan ket agkurimot dayta idi mainala nila. Ang mga nalubat. Itay pa'y anak kasaksak lakay. Gitag man. Ipadas mo Nene. Nakaungag bayso. Gumawan mo ti sounds na. Sa padyak amo ti mang repair iti speaker. Anya nga tanong mapanak iti ayan da tatabursyo. Nasansayan pa'y bakit? Expert tayo dyan may papaniti ka sa tabanag. Sigurado nga at da maitulong na. Amangan kid din o karkaro ang mapirdi no pakibiyangak. Talaga nadadaalan day ta nga speaker lakay. Ay nawaw. Anya ti imbaga ni Tata Bursyo bakit? Nabasa ka no ti wirings na. No kasta. Saanan ang ma-repair? May mayat ka no gumatang laangan iti baro. Kasaritak man ni Hilda. Saludsudag no anya ti inaramid na iti speaker mo. Ibagak mo't lang ang asukatan na ta dinadal na. No ilibak na nga eh. Di ka matanagan bakit? Siyak ti makisarita iti kabsat ko. Anya ti umay mo ibaga manong Roland. At dati napatag-alakad ko ita. Napirdi mo ti speaker ni manang mo ading ko. Ay nawaw. Anya adin na dahil mat asasawa manong. Saanan nga agkure? Nabasa ka no ti wirings. Ay awan amok na may papan iti day tabanag manong. Sika tinaudi anang usar ating ko. Inaywanak day ta nga speaker manong. Hilda, agpudno ka man kanyak. Di ka agbaling nga ulbod. Pudno ti bagbagak manong. No saan ka amamate? Saan ko naparikot day ta? Mapanak to iti ayan nyo, tapno makapagsarita tayo. Ngam saan pa'y nga ita, kada tilakad ko. Kasano pa yun day tangay, andeng? Parikot ko nga rod nana. Saan mo nga kuri ti speaker ko? Ay, wan. Malagip ko nga motor ni ipag mo idi na minsan. Anya? Wan. Nuhos to tinadamag kao. Kat inusarda iti kasangay ti anak ti gayom na. No kasta. Impausar na iti sabali a tao ti speaker ko, nana. Nalabit akasta anak ko. Kasaritam to ni ipag mo. Ururayik amapan ije balay, nana. Amangan kit dino di na nakita na basa ti speaker, idi impausar na iti sabali. Bayam, kasaritak to ti gayom ni ipag mo. Bagaan kantaw no anya ti ibagana. Agyaman naklaunay, nana. Nakasarita kong tigayom ni ipag mo andeng. Anya timbaga, nana, namiling. Naperde ka no ti speaker, idi inusarda. Nabasa iti Diyos kuna naman. Ay, nawaw. Kuna, tumet. Iso amano nga oras lang ka no nga inusarda iti day di Arabi kasaritam ati ipag mo, tasukatan na no anya ti dinadaol na. Wen, pagsaritaan nyo anasayaat, tanalawag mo, nga adda nagkurangan ti ipag mo. No apay ngamin nga impausar na iti sabalay. Day tangarod, nana. Iso siguro matlang ti may sa makagapo, no apay adina may subli ti speaker. Masapul pa'y laang animanong na tinapan na ngala ijabalayda. Naperdi ka nung mati speaker mo man ng anding. Napirdi iti pinulod mo, ading ko. Ay nawaw, apay ngay asyak ti pabasulang. Nakasarita ni nana miling tigayem mo. Kat nadakamat na ka ni nana, anabasa ti speaker ko, idi intugot mo iti ayanda. Anya? Pangaasim ta di ka agul-ulbod. Bayadam, unuso katam ti speaker ko apinirdem. Talaga ka di nga ipabayad mo kanyak, ah? Kunam lamot no branded day ta nga speaker. Sika tinakadadaal, sika pa'y laang matikasta. Wen tano agsasao ka? Kunamlan milyones tay speaker mo. No kasta nga rod, agbayad kan. 3,000 laang mat tay speaker ko dinadaal mo.
Talaga arupat kwarta day ta amanugang niyo tatang. Ay lawaw, kasano anay bagam ti kasta? Una, ta ipabayad na kit di kanyak ti speaker na anaperdi. Binayadam nga rudain. Saan pa tatang? Saan mo't anay gagara day jay? No kasta, talaga nga dati basol mo. Wen, ngam saan ko nga ingagara ko nakngarod? Ingagaram man welo saan. Rumbang lang ang bayadam at binulod mo piman. Kagurgurak launay day tatao. Iti amin nga ipag ko, isulaang tikasta tatang. Di kagsaw akasta ngamin, impabulod na kin ka. Saan nga imot na andeng? Ang mga numading amen ti panakisaritam king kwana. Takanunungan nyo pa ilang tidakas nga aramid ti manugang nyo. Agpakumbaba ka mamait no dati basol mo anak ko. Bayadam ti rumbang abayadam. Tapno malpason ti saritaan. Bayada kung ti speaker mo adinadaal ko, manang anding. Ay nawa, agyaman naklaunay aading ko. Makagatangak matlaangan. Atoy, 3,000 day ta manang. Uray 2,000 laangan titid mo, ading ko. Ha? Sigurado ka ka di manang? Wen, okay laang kanyak. Nayunak to. Ay nawaw. Agyaman naklaunay amanang. Adda ka mo't ading Hilda. Anyat gagaram. May kula ang binayadan ti speaker ni manang anding anadadaal, idiintugot ko ijay daya manong. Naimbagmat. Ta naka-amiris ka na din ko. Nangato ti pride mo idi kahit. Wen tainuras mo't apagsasawanak ni tatang ijay balay. Naumaak, iso ang binayada kun. Ay nawaw! Uray asino pa iti akin kukwa, no amom abinulod mo, rumbang nalaang nga aywanam. Iti kasta kat saan a madadaal ti panagtalakdaken ka, kan maliklikan ti saan a pakikinnaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.